Guys, welcome to my new vlog channel. क्या बोला तूने? Omo friends song ang kwtal ni bagwi kisa kokrok saga rwngya khosi do, hai rok hima sana bole buino lahar khe sama khna tangba. Hai, welcome to my, hello guys, rok sama khna ba. Ang hai rok sai naigra lahata. Ani mwkhang phunuk mai si do, ang chwla haya ma si hani bagwi si mwkhang rok se phunuk maliya ta. Tabuk hwnkha khai agwi haya khoble. Aro yakho. Waisa ang bo Jamatia sible box tong hwnwi de Jamatia hi. क्या बोला तूने? Hai bwthai, bwthai khe sa sinai ko. Chwng tabuk Udaipur o thangnai hi tongo ta. Hinkhe kisa norokno bo phunuknai Udaipur o thangmani. Oro jaga o Udaipur ni Matabari o thangnai ta. Matabari o tama tama khaiwi nai nai tonglai khe kisa. Hinkhe ani video no choyagwi nailai tongdi friends song. Akong hai first time rok ba kisa rwngya khosi do kok sakani rok. Hapha chaya jaga go. O hai khosi hi sai rodi tani rok comment khaigwi. Hai se hai khe se ang bo kisa rwngnai bile. Hai ta. O chakri ni notification kaisa roi tongliya ta tabuk khe vlog daily bo khai mangani. Chakri ni notification hinkhe daily khai tongmaya haini bagwi omo, notification to daily sokphaiya bole haini bagwi khaimaya ta. Hinkhe omo vlog hai sinai hinkhe vlog bo khai tongnai haikhe boni pore khe, notification job ni notification kwtal sokphai khe ba bono borok phigonai hai ta. Haini bagwi jephuru ani channel bai kwrwnglai tongdi friends song haikhe si ang teibo video rok tisagwi norokno phunukgani haikhe. Tei bwkha bachao ta. Ule hi omo bai thangnai omo bai. Tongmaro khai tongo. Hai mwkhang rok phunugwi kok samaliya ba yang yang rok khe ma phunugwi tongkha ko. Hai chwla rok bo hathaiya ba. Hai mwkhang rok nukjak lachi bwla ang bui hai khe nukjak rak yang tongko. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Apha ulo rogo nukjaknai kahai ama phano. Tusi thangnai ho, nai tonglai di nirok bo chwngwi baksa. Hakhe biyang biyang chwng thangnai nai tongdi ta nirok hai thung si phunuknai hai si. Chwng borok borok thangrok. Ihna di yang bui hin bo phai tong tabuk chwng kwnwi thangnai tabuk ba. Hai mwnang masika, hai hosi aya kho. Khorang rok sase ani aya kho khorang hai sing tong sio. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Mokol sa jan le aya kho se mwkrwi phai tong kho. Khe thanglai gran. De. Thanglai tongo do. Nirok bo hai nailai tongdi ko. Kisa chwngno loge roi tongdi ta. Chwng o amo ko thanglai ni are tama sing khamo. Mwtai ni tama sing khamo. Tama pung rok bo tang pai mani. Mo ano ta sing khamo. Ang box tong haka. Hai nagira ta ang bo. Mom hai rok bo. Udaipur ni Matabari go ang khe ba. Nirok bo sinai na bole. Hingke chwng tak chini korai kasai thanglai grana. Chalo, chalo, chalo. Hai video rok jaga rwngya kho, hai rok sikho. First time le, omo se first time khaimani tangba, hai rok ko. Apa, ulo tei bini rok. Nok phunuk te phunuk te hai rwng paini ni are kisa le. Haini bagwi hai ano chubalai di kisa. Take lama kaha kisa sok paila ha. Omo khe petrol pump. Yang yagra side digi go hwnkhe Women's College. Yang digi le le omo khe. Yang khe Women's College ta. He le le. Omo. Le. Hwnkhe tabuk aro yang twi thanglai tongo. Flyover tei khe thang sinai ta. Nang nai le. Omo khe Rajbari hwnjak. Siya hai khe side twi le. Rajbari ta omo khe. Siya horoni bagwi sao. Omo khe Pizza Hut. Omo khe KFC. Haba thokya mamang si do or jaga KFC hwn phano ta. Hai, tok ya the kongsa rok se hai 500 rok se roi ma chanai. Hai bai rang ma gwnang si to ta sa phai bai di. Nogo swngjama thogo. Aba kalar si sabu, le thogo sina. Aba ang le chaile naya khota. Aba buino saba khna hai si. Oro stop wngkhe langkha. Yang khe Umakanto. Hai khe tabok oro ma bathak langkha. Hai kisa khe aswk phungai se siri rogo sasi. Hai stop mang sing tongbai go. Umakanto Academy. Hai khe Umakanto High Secondary School. Ake yang flyover kasa sinai. Yang khe le na office yang khe. Sia khorok khe naidi yang khe TPSC office o jaga khe. Omo khe flyover kasa gani jaga tei yang khe TPSC le omo omo omo. Le le le. Nukla de. Ei, hingke tak flyover tei thanglai tongo. Yang tola hingke Bortola. Ake Tripura University, oro jaga o bui porinai rok pori phaibai je MA khainai rok, tangni rok bo khai pori phaibai nai hingke o jaga pori phaibai ma bo. Hai khe o jaga pori phaibai ni, o jaga kaham bo, Tripura ni bagwi o jaga kaham tongo da. Je oro MA khaibai ni rok oro ma khaibai bo. Ang bo hai tei kha tong thogoni are nirok ano logoroi tongmani. Tabok khe sok paila ha nirok nailaidi. Nirok phaimaya phano wngwi tongla hangkhe nirok naikhe muchukla hangkhe ang nirokno phunugwi tongo nirokni bagwi se phaiba. Haini bagwi kisa video no bo share khlai di. Tei nirok hatai phunukmaya wngwi tongo, phunukmani rok nangwi tongo hangkhe yang video ni bisingtwi phunukmani di. Mungsa takha kabai to hai khe samani rokno hai sakama si. Nirokno kaisa kaisa khe guri phunukgra. Dara, dara. Nailai di, haba tabo kok samaliya to bini bwskango kisa lasing tang bo. Omo khe hani twk ang mela simi sinai phikro. Bai bo mahai rok bo cholai tongbai bo hai rok nai phimani ta kisa. Omo hwnkhe Shiv mwtai tongma siliya hwnphano, tei waisa Matabari o thang phino ko. Matabari sok phaila ha tabok khe, haikhe tak thang tongo, nai nai gra kisa, bo hai bo hapha aswk bisingo haliya. Hai waisa ba vlog rok khai kho ba, bini bwskango kisa lasi pai ko, haini bagwi khai liya do, aswk jora twi no, haikhe ulo thang ani phuru tei waisa rok phi sinai. Takhe kuaisa khe thang sinai nogo. Nakardi do friends song, ang omo nirokno kaham khe video phunuk manliya, o oro jaga rogo, bising rogo hagwi phunuk manliya, tamni hwnmale ang hai horo thujai ba mwkhwrwi se phaimani, hai sele sokla hai ba, se sak manliya, nirokno phunuk manliya ta, hai si, apa, tak bang khui thangnai ko. Haini bagwi si. Ulo rogo next time o kahai khai sinai ka. Tabok rogo kahai khai manya first time le uba uba se rung sok ya. Hingke hai rok ke masa lo. Nong niyom rok ke khata. Apa ni rano sok khai lagi. Ulo rogo ang koboi khai pinai ya. Tei bisi kwbangma aswk bai ang bo camera bai borok khe jora conference o jotono no hambai do. Ta khe nogo sok phaila ha, o jaga jaga ang phi langkha ta. Haini bai kasai phai tong phi langkha. Phew, lengs paila ha ka aswk bai si. Phew, bwrwi aswk jora twi wngkha. Nirok ani channel no jebro kwrwngwi nailai tongdi. Aswk jora naino hambai.